Saarte Hääl , saarlaste päevaleht . nii , Marko , suur töö on tehtud , see läks korda sulle , läks korda mängijatele , läks korda meie fännidele . meil läks päris kaua aega , kui me sinu siia oma kaamera ette saime . räägi , kui tähtis see võit on . no ma arvan , meie võistkonnale , mulle isiklikult see on väga tähtis , et me oleme ju seda püüdnud aastast 99, et võib ise siin arvutada , et kui kaua ja oleme ükskord ka medalimängule jõudnud , aga siis finaali ei õnnestunud võita , et see on meile nagu väga tähtis ja ma ütlen , et võistkond oli ikka terve turniiri väga super , et võistkond hoidis hästi ühte , igaüks teadis , mis ta rollid on ja see tõi ka meile tegelikult võidu , et me tegelikult ei kaotanud kordagi turniiri jooksul pead , vaid hoidsime enda mängust ja enda nagu nii-öelda taktikas kinni . tegelikult Bermuda võitmine 10 punktiga on , julgeksin öelda , seljavõit . jah , tegelikult tuleb ausalt tunnistada , et ma ütlen , et me ikkagi suht domineerisime seda mängu , kuigi kogu aeg oli paar punkti vahet , aga me ikkagi suutsime selles suhtes nagu hoida seda ja oli teada , et nad mängivad agressiivset kaitset ja siin ei tule väga suurt skoori , aga ma ka meestele mängu algusel ütlesin , et ei tasu nagu nii-öelda nende kaitsest heidutada ja poisid võtsid sellest nagu ilusti kinni ja kui mees väga otsa tuli , tehti teravust ja sealt tulid vead ja Bermuda muutus väga ebakindlaks ja meie surusime oma peale . no seda tegite kõike , mis täna siin platsil eile skautisite ilusasti ja videoanalüüsi tegite , selle põhjal panite taktika ilusti paika ? ja me tegime väga põhjaliku videoanalüüsi selles suhtes , et me vastaste 7 liidrit ikkagi päris üksikasjalikult võtsime läbi ja panime paika , et mida kelle pealt teha tohib . suure töö tegi loomulikult Taavi Tõnusära , kes tegelikult vastaste liidrit praktiliselt 40 minutit üle välja võttis , et sealt ju tegelikult hakkab selle vastaste asjad pihta ja tuleb noh , selles suhtes kõik mehed olid väga tublid , aga eelkõige ikkagi ka tuleb siin tunnustada meie noort mängujuhti Siim Pildret , kes tegelikult viimased 5 minutit eksimatult tegi kõik asjad ära , et kui mul siin väike murenoot tuli , et kui Paiste läks pingile , aga Siim võttis asja suurepäraselt üle ja tegelikult on terve turniiri selle suurepäraselt üle võtnud , et mul on ääretult hea meel , et Saaremaalt on tegelikult selline noor perspektiivikas tagamängija peale kasvanud , kes võib siis mängujuhi positsiooni mängida . mis sa arvad , 2 aasta pärast Gotlandil õnnestub kaitsma ? noh , eks kui tiitlit tuleb ikka kaitsta , aga nagu öeldakse , et tiitli kaitsmine on raskem , aga loomulikult , eks me lähme ju enda asjadega edasi ja loodame , et Saaremaa korvpalliliidu liigub ka edasi ja ilmselgelt , eks meil on vaja nooremaid mehi peale , aga noh , õnneks on meil ju veel mõni meistriliiga mees ka olemas , aga võib-olla tegelikult isegi selle turniiri võtmeks oligi see , et me tulime selle võistkonnaga , kellega me olime mänginud terve hooaeg esiliigat , kus Paiste , et see andis ikkagi , me suht une pealt juba teame , mida keegi teeb ja asjad on nagu nii-öelda nii kaitses kui rünnakul paigas , et ma arvan , et see sellel turniiril nagu toimis päris hästi . kuhu läheb see trofee , mis sulle poisid kaela panid ? see läheb mul vanemate koju , kus on mul kõik medalid , kõik väikesaarte mängude meeskonnapildid , pluss siis tuleb nüüd siis see trofee ka veel lisaks sinna juurde . miks andsid selle võrgu lõikamise õiguse korvirõngalt Maari Paistele ? Paiste on meie kapten , ma ütlesin kaptenile . selge , nüüd tuleb suur vedu . ikka , tuleb tähistada , poisid on vaeva näinud , seda tuleb tähistada . edu ! aitäh !